Oyentes, awe den entrevista di dia aki na 100.9 nos ta yama bon bini na Mirian Figueroa di Pay.away Setar. Mirian, bon dia. Bon dia, con bai? Bon dia, bon bini den nos entrevista di dia. Mi ta comprende cu bo ta un di personanan cu for di e prome dia di Pay.away, mi ta yama e cartera digital di Aruba. E ta, no? Correcto. E ta e cartera. Exactamente loke ta. Ok. Y bo ta ei for e prome dia. Correcto. Con a bai con el desde cu el a, bosonan a cuminsa con e awe, ban bisa conmemorando 5 aña di Pay.away? Hopi bon. E ta ta un trayectoria largo cu challenges, pero tambe hopi logronan. Pa nos e tabata un trayectoria hopi bunita te cu awo y tin hopi mas pa bay. Nos a cuminsa dia 22 di october 2019, caminda nos a lans'el pa e pueblo di Aruba. Nos a cuminsa cu varios compania, nos a bisa ok esaki ta un metodo nobo cu bo por haci pago, cu bo por paga bo cuenta di Seter, cu bo por recarga bo cuenta di Seter. Y durante di e añanan nos a bin ta poniendo mas servicio pa nos clientenan, por ehempel Aruparking, por cumpra ticket pa evento, por bestel boter di gas, por haci donacionnan. Dus ta varios servicionan cu nos a bin ta agregando durante di e añanan. Ok. Abo e Pay.away antes ta ta traha, mi ta comprende cu un banco, awor aki ta traha cu mas banco. Correcto. Nos a cuminsa exclusivamente cu nos partner bank. Pa un motibo hopi facil, nos tur dos tabata local, nos IT nan tabata local, e liñanan di comunicacion tabata cortico y nos tabata tin bon partnership cu nan caba. E idea tabata pa eigenlijk una bes cu nos a lansa e producto pa nos por onboard tur banco di biaha, sin embargo nos amigo Covid a hit y esey a haci cu prioridadnan a cambia. Sin embargo ora cu Instant Payments Rail a bin bira disponibel na Aruba, nos a haci uso di esaki pa asina nos por make sure cu tur persona di cualkier banco por haci uso di nos servicio. E idea si ta pa nos por conecta directamente na tur e otro banconan y nos ta den conversacion pa esaki. Ok, ke mena, awor aki ta cu cuanto banco y kennan ta? Tur. Nos tur hende Ah, por tur banco por aquí. simplemente cu Aruba Bank bo por trece placa den e sistema directamente for di e app, bo ta conecta bo banco y e otronan bo ta haciele via di bo bo bank app, bo ta manda un transfer pa nos cuenta, e ta bay directamente riba bo wallet. Ora di bank out si, por manda placa bek banco, tur ta bay directo. Ok. Splica nos sientenan con e ta traha. E ta Pa kuminsá e ta un aplikashon den bo telefon. Nos ta hasi uso di QR codes pa loke ta e pagonan na nos lokalidatnan. Pues bo ta habri e pay button, bo ta scan e QR code, bo ta yena e suma ku bo ta deseá di paga, anto bo ta hasi bo pago. Pero nos tin hopi otro servisio, anto e servisionan aki ta traha por medio di konekshonnan ku nos tin direktamente ku e Sistemanan di e diferente kompanianan, por ehèmpel un Elmar, ku direktamente e ta konektá na e na e kompania su sistema di rekarga di koriente, anto esaki ta hasi ku nos por realisá e e servisio inmediatamente. Anto esei eigentlik ta nos algo ku pa nos ta úniko. Paga bo por paga den hopi manera, pero pa realisá un servisio na e momento ei ku e persona hasi e pago, esei ta algo úniko di PayDotAway. Boso ke logra esaki ku mas kompania aki na Aruba? Sigur ku si. E demanda t'ei. Nos ta haya hopi feedback di nos klientenan ku ta indikando nos otro servisio, servisio di transporte, otro utilidatnan, kualkier servisio ku en en prinsipio bo por prepago ku bo por rekargá. Un persona ku tin un website ku ta desea di hasi pago den moneda lokal di biaha, un persona ku ta manda resibo tur luna òf tin un kada kada tanto tempo, eseinan tur ta servisionan ku pa nos fásilmente nos por integrá den nos sistema i asina ofresé un mihor eksperensia na e klientenan. Kendenan ta usa mas hopi Paydotaway? E klientenan mas usá ta entre diesocho ku kuarenta aña, anto esei ta simplemente pasobra unu nan tin entrada kaba i nan tin kosnan pa paga, pero esunnan ku ta adopt'é mas lihé ta e hubentut. A nan si ta hopi, Hopi fácil nan ta hasi uso di dje. Nos tin Maria College ku ta kompletamente um, ku Pay.away, dus e úniko metodo di pago na e skol i e muchanan ta us'é super fácil. Dus um, esei ta un eksperensia ku nos tin hopi um, placentero pa nos por wak kon e hubentut um, ta hasi uso di dje. Awor si tin un skol por tin mas skol tambe. Korekto, korekto. Nos ta den kombersashon ku algun skol. E ta depende um, di kada skol ki kon e administrashon ta hinká den otro, kon nan kantina ta hinká den otro. Por supuesto e aplikashon ta un aplikashon ku ta papia di plaka, e ta papia di konfiansa, pero e ta papia tambe di anti-money laundering i compliance ku nos mester hasi di nos banda pa nos make sure ku tur kos ta netjes in orde. Anto tin ora e kompanianan ku ta hasi uso ku ta yuda na e skolnan ta kompanianan chikito. Anto e ora ei Nan no ta asina formal, anto e ora ei den e kaso ei ainda nos no tin e posibilidat pa onboard nan, pero nos ta spera ku muy pronto nos por akomodá nan tambe, e entrepreneurs nan, e startups nan. Ja. Sí. Ami tin e app aki di Pay.away riba, mi tin dos telefon, eh, wanneer bo por imaginá bo, esei ta, esei ta telefon di pueblo, esei ta, esei ta eh, telefon di skucha aki i puntra aki i di trabou. Mi tin e app, awo mi mi kasá ta bisa mi abo tin e app pero ami tin e app di online banking tambe ta esun ku ta paga. Ke men mi kasá tambe tine i mi kasá ta paga pero ami no tin e app di online banking. Ok. Pero bosnan por krea un pay.away ku mi por yega den e app di mi kasá i. Esei ta e e konekshon direkto ku nos tin ku Aruba Bank. Bo ta konekte un biaha ku bo online banking pasobra nos ta manda un token den bo online banking pa nos sa ku di bèrdat abo ta e doño di esei. Ku nos no ta djis yena un number, guesse, anto kumsa risibí plaka di otro hende su kuenta. Dus una bes ku bo tene konektá, nos no ta bai pidi bo pa sali for di e aplikashon di Pay.away mas. Ja. E ta simplemente primi riba e boton di bank, Anto e ora ei ta bisa mi kier shen florin, e mes ta hasi un transakshon di djele. Dus eigenlijk bo ta preautorisá ku bo por trese shen florin di bo kuenta di banko direktamente pa bo Pay.away sin tin no di drenta bo bank app. Anto esei ta loke nos ke logra ku tur banko tambe. Mi kasá di asina mi ta kontrolá kuantu bo ta gasta. Pero si nos konekt'é e ora ei no tin kontrol kon pa tres'é den sistema pasobra òf e ta wak achteraf, pero Aldrich mes lo tin e, e um, Sí, autorisashon pa djis trese den Ja, sistema. ja. I mand'é bek tambe ora mester. Hopi bon. Nos ta tuma un break, aki rato nos ta back. Pay.away. Kiko mas tin nobo? Kiko tin planea pa futuro? Nan ta celebrando 5 aña awe. E sabor di Italia yega na Subway. Bisa benvenuto na de Italianos. Subway seri su tres subsnan di mas nobo, crafted ke toke italiano. Purba e Hot Shot Italiano, p'e amante di pikante, e Ultimate BMT ku mas sabor ku nunka, yená ku un mix di ham, pepperoni ku salami, òf bai all out ke Creamy Chicken Bacon Alfredo. Nos Subway Series Italianos nobo, chef crafted greatness den kada mordí. Level up bo game, únikamente na Subway. 35 camera cu un bista completo di 360 grado rond di bo cas ta un tiki drastico. Cu HomeGuard bo por sali di bo cas sin preocupacion y sa cu nos ta bay e extra mile pa proteccion financiero di bo hogar. Sea bo ta huur of tin bo propio cas, basa riba bo necesidad specifico, scohe nos cobertura basico of premium pa bo cas y contenido. Bishita portal.myguardiangroup.com of bo broker awe y cuminsa mesora! Guardian Group Fatum, pa bo nos ta bai e extra mile. Guardian Group lo bai e extra mile. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta contene antioxidantenan bioactivo cu ta aumenta cu e fermentacion y ta combati radicalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra, pa motibu di su propiedadnan cu ta yuda purifica. Kombucha ta un bebida alternativa no alcoholico debí na su grado minimo bou di 0,5%. di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne y e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermercadonan Macro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center y den cafés. Pa mas informacion bishita e website matisdrinks.com. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Nos, nos ta continua cu e entrevista di dia awe, Pay.away celebrando prome lustro. Kiko tin nobo cu bosnan ke bay introduci? Innovacion? Sí, um, di nos banda un, un aspecto cu nos ta trahando basta tempo riba dje ta pa asina Um, no solamente ku bo por manda plaka pa otro, pasobra esei ya kaba bo por hasi den Pay.away, pero e ora bo por pidi plaka pa hende manda bo plaka. Por ehèmpel, mi tin mi mi ta un di e hóbennan ku ta na skol, mi ta pidi mi mama mi mag haya dies florin pa mi kumpra algu di kome na kantina. E ora mi ta mand'é un request, e ta hay'el, e ta bisa Mi ta aseptá òf mi ta nenga e request di mi yu i e ora e plaka ta wòrdu mandá òf si no e ta wòrdu un notifikashon ta wòrdu mandá ku e persona no a aseptá e e kobransa. Dus esei tambe ta un opshon i awor aki nan nos ta den testing phase pa asina nos lansa un Iterashon nobo di e aplikashon. Esaki ta pa e relashon entre un dunador di trabou i un empleado. P'e kaso ku bo ta kore un outo di trabou, ku bo ta haya maaltijdbon, ku bo mester hasi parking dor ku bo tin ku bai bishitá un kliente. Tur eseinan ta kosnan ku eigentlik no ta sali for di e sako di e empleado direktamente. Nan ta sali for di e budget di e e dunador di trabou. Anto den e kaso aki nos a traha un aplikashon konhuntamente ku varios um, partidonan ku tambe ta desea di hasi uso di e aplikashon aki. Dus nos ta bai duna e opshon ku den e aplikashon mes e kliente por pidi su maaltijdbon si e sa kaba ke ta bai traha overtime. Um, e por pidi gasolinebon pa e hasi uso di djele. Um, e por pidi um, kleine kas si e mester hasi algun kompra pa Um, e kompania, anto asina ei e no ta ku bo ta schiet voor of bo tin ku bai buska cash, simplemente nan ta mand'é den bo wallet i bo por hasi tur bo um, loke bo mester, bo servisionan, bo por hasi uso di nan pa loke ta un empleado. Ja. Awo, un hende ku no tin credit card, por ehempel, i ku tin ku pasa henter e proseso pa haya un credit card, esaki ta algo ku si bo kompar'é e tin su ventaha pa yuda den aspekto ei tambe? No, loke ta credit card ta um, pa anos, loke nos tin e ventaha ta si ta e caso cu e ta un website local, paso actualmente Pay.away ta completamente local, den moneda local. Um, dus si te caso e persona tin un website, actualmente tur e diferente um, opcionnan pa haci pago por medio di un website of un aplicacion na Aruba ta via di un metodo di pago internacional cu ta rekeri credit card. Pero por ehempel, nos tin un vendor manera un Enya, bo ta desea di haci un compra di un seguro di biahe, bo por paga cu Pay.away, pues bo tin bo tarheta di debito, bo ta haci pago cune den florin. Bo no ta um, rekeri pa bo bai te einan paga cash pasobra cu bo no tin un credit card. Den e mesun caso, Gloria Eats tin su bestel, bo por bestel cuminda, einan tambe bo por paga cu bo Pay.away den moneda local, pues, pues e ora bo no mester un credit card. Den futuro sí, no, nos ta hunga ke idea, e ta un, un solucion un tiki complica, Tin hopi kosnan pa nos tene kuenta na djele, nos ta mantene nos mes na tur e reglanan di Centrale Bank. I tin legislashon nobo ta biniendo pa payment processors, dus nos lo tene kuenta ku esei tambe. Pero e deseo ta si pa ekspandé mirando ku turista ta un parti grandi di di e hendenan ku ta bishita Aruba. Awor aki un hende, wor bo menshoná un ventaha grandi ku tin ku ora bo mester di gas e proseso di pago ta bai rápido i e ta kuminsá di biaha ku bo petishon pa nan bin entregá e gas. Fuera di gas, kua otro utilidat bosonan por fasilitá ku ta bai asina lihé? Den e kaso aki dus nos ta hasié pa nos mes, nos ta hasié pa Elmar pa koriente, nos ta hasié pa dus Arugas, nos tin nos tankstashonsnan, nos partner tankstashonsnan ku bo por tank bintikuater shete, nos tin E Aruparken ku nos ta yuda kunele ku esakinan tur ta bai direktamente den e sistema. Nos ta bezig ku algun otro kompania ku ainda mi no por divulgá, pero muy pronto nan lo join tambe. I mi ta kere si ta e kaso ku web ta deseá di join, Serlimar, Ecotec, tur e e diferente servisionan ku nos ta hasi uso mensualmente di djele, tur eigenlijk nos por yuda nan no solamente ku e Parti di pago pero tambe e administracion cu ta bini cu esaki pa asina e ta directamente den e sistema. Awor compara cu banco, un banco kico cu bo haci banco ta cobra bo pa un pa exchange pa para swipe un caminda of banco ta cobra bo. Correcto. Kico e ta na Pay.away? Den e caso di un cliente e ta completamente gratis. Den e caso di un un vendor e nos tin Prijsnan hopi kompetitivo. Nos ta purba di den mayoria kaso no tin un un debe mensual, sino depende e uso di esaki. Kada servisio tin un diferente prijs i e ta depende ki tipo e servisio ta. Si e ta hasi uso di un load hopi grandi di nos aplikashon, kiko nos mester Zorg pa nos tin den e aplikashon pa make sure ku e ta bai rápido, ku e no ta pega, ku e ta bon konektá, ku e i e tin un bon servisio. Des nos ta wak tur esei, pero nos tin un preis hopi kompetitivo komo ku nos ta direktamente konektá na e kompanianan i nos no tin third parties in between ku ta trese Extra kosto. Extra kosto. Awor ban pone mi ta un pareha, mi ke bai sali kome, anto mi ke paga ku Pay.away por ehempel. Mi ta bai na e website i haya sa kua ta e restaurantnan ku ta konektá ku Pay.away? Den e aplikashon di Pay.away tin un boton abou nèt meimei en ta skibi Vendors. Einan nan ta haya un lista di mas ku doshen kompania ku ta aseptá Pay.away i por wak esaki. Si mi no ta fout tin rònt di entre kuarenta ku sinkuenta kompania ku ta di kuminda ku ta hasi uso di esaki. Anto e ora bo por wak kual di nan ta Di bo escogencia, anto trankilamente nan por bai haci pago cu PayDataWay. Tremendo. Well, Mirian, mi kier a felicita abo henter e team y tambe nos amigo Greg, motor grandi tras di PayDataWay den sintonia tambe y tambe director Roland cu a confia den e proyecto aki cu ta un innovacion pa Setar tambe. Y abo como m'a comprende cu bo ta for di prome dia e persona cu ta encarga pa mercadia tambe, pone riba mercado, pabien cu e gran logro aki. Algo mas prome nos cera? Sí, sigur cu sí. Mi kier invita e pueblo di Aruba pa download e aplicacion aki, mirando cu otro siman ta nos di cinco lustro. Nos ta, nos ta bay haci un siman largo di premionan, nos ta partiendo gadgets, nos lo ta popping up na tur e diferente localidadnan cu ta haci uso di Pay.away. Esaki pa nos gradici e usuarionan pero tambe e kompanianan ku ta hasi uso di dje. Si bo mester kualkier asistensia bo por yama nos na un kuater nuebe òf si no whatsapp nos na seis nuebe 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 i si ta deseá un asistensia personal por pasa serka nos na Sei Tercero Blanco di djaluna pa djabièrnè shete ora i mei pa kuater ora i mei. Libremente nos ta yuda boso ku download e aplikashon, splika kon e servisio ku e persona ta deseá di hasi uso di djele ta traha i asina pa e tambe por tin e chèns pa gana un di e premionan ku nos ta rifando otro siman. By the way, nan ta puntra si Pay.away ta bin ku algu pa penshonadonan. Nos ta, nos ta den konversashon ku Of ja, na mi bis'é mas netjes, nos ta forma parti di Foro Nashonal di Pago, anto e ideanan tambe. o pa ta un ta forma parti di di e kombersashon i esei ta un grupo hopi grandi i hopi importante di e isla, dus sigur ku e ta parti di nos roadmap di kon pa akomodá e grupo di penshonadonan aki. E ta na kaminda. Un otro Sí. pregunta promé bo bai, kiko ta e máksimo eh, suma ku bo por transferí di Pay.away? Aktualmente e suma máksimo ta 350 na kada transakshon, pero bo por hasi kuantu transakshon ku bo ta deseá. Ok. Mirian, hopi pabien, éxito. Danki. Tabata Mirian Figueroa di Seitar Pabien Pay.away.